Chek sa bann fami, zordi mo montre zot enn voler. Savedir si zot anvi fer waterproofing, ekout mwa bien, pa pran sa dimoun la, rann mwa enn bel servis, mo pas enn mari lamerdman ar li. E li, 12 000 roupi pou materio. Savedir tou materio, li pou mwa la. Fini pey li materio, li kit materio, li ale. Sa pa mo problem aster. Li pe roul mwa, roul mwa, roul mwa, roul mwa, roul mwa, li pa pe fer waterproofing la. Be, mo dir li, rann mwa enn servis, aret vinn isi, chek sa video la. La, dir. Dir komie mwa to pe roul dimoun, to pe koz manti, dir. Dir komie mwa to pe roul dimoun. Dir koze, to pa konn koze. To vinn gounga la. Get so plak nimero, get plak nimero la, la, hein. Apel Vinod, so figir la, la, gete. Get figir la, la, get li la, get li la, get li la, trouve? Li roul dimoun, pou gagn dimoun so larzan, pa fer travay. Enn voler! Hey! Bes fes ale depi devan laport, avek telefonn gard lor ou, pa pe konpran? Kouma zot tou konn mo lasam travay, gete. Plis ki 3 mwa, hein. Savedir linn deza fer avan isi. Gete, depi ler kanmem linn fer waterproofing, li koule. Ok, gete, gete. Zame pran sa dimoun la, mo montre la lor miray la, gete. La, gete. Get bann mark tras delo, gete. Mo montre zot. Pa enn dimoun pou pran pou travay dan Moris sa.